Ada na ama, amok nga balasan, idi ay daan nga simbaan. Kaya't ko kung mga katungtunen ngam akar-kararak met ke isu na ide. Tinalpas imalis nga dagus ket di ko na ama mo dinagana tatakan na yunak nga apapan dito'y daan nga simbaan. Agbabaka sakali nga makitak manin isuna. Agliday di pusok apay ngahan ka nga na ama mo kumagsubli ka manen tapno agragsak to'y pusok ama kita ka ita ikar-kararak ko nga sumupli ka dito'y ada